Hi, good morning. Ian da·alo anga day 6 ba dokgipa sal ong·engaha ia Jordan-ona niba. Unigimin ia da·ode angni hotel ong·jaiade niba. Angni hotel-de chi Aqaba City-osan, unigimin da·ode ia south-chi pakna re·bara snorkeling ka·na. Ia jahasona re·ange snorkeling ka·gen. Unigimin ia biap indakpile ga·sua, una ka·atenga anga, indakpile sile nikata, nibo. Uan Red Sea. Unigimin bang·bri nikatenggiparang Red Sea-ni paksachi nikatenggiparang uan Egypt a·song. Unigimin anga tamo snorkeling ka·akoba anga man·genchim ong·ode shoot ka·atgen. Unigimin live stream ka·atna chanchechim indiba da·ora maidakana anga app-ko, application download ka·na man·jaenga. Asode angni iCloud account-oni download ka·na man·jaenga. Uko sign out ka·aro uko sign in ka·na man·jaenga. Asode uko verification ka·na aganenga, verification-ara angni India-ni SIM card-kosa watatgen, code-kon aro inoi angni India-ni SIM card-ara kam ka·jaenga. Unigimin live stream ka·atna man·jaenga. Changgipino angni songreangtaio anga live stream ka·ataigen, maina anga December-o songretaigen. December-ode haida most probably Africa continent-ona sokangnaba donga. Indiba aganatjok badia man·jachi re·angna miksongenga. Ja·mano ambino December ong·jokon nisoaibosa. Unigimin ian angni dokgipa salni activity. Dakpile nitoe nikata. An·seng. Re·angpilnan sikja sikja dakangpilengjok. Surfing boat. Diving aro snorkeling-ona re·angenga, snorkeling ka·na re·angenga. Ian dake manderang snorkeling ka·engako. Ia angaba angni ticket-rang. A·bri simdimdim dakenga, dake nikatenga uan Egypt a·song. Aro ia ka·machiba aiwa a·bri simdimdim dake nikatgiparangde uade Saudi Arabia ong·aijokba, Saudi Arab. Iade Saudi Arab ong·aijok, ia a·bri nikatenggiparangde. Maina Aqaba city-oni south-ona anga re·bajok, south-ona. Snorkeling ka·na gario. Indiba angade diving ka·na nangjawa, maina diving ka·na certificate nanga, diving ka·a skichengna nanga. Kuno certificate man·ani ja·manosa, diving certificate man·ani ja·manosa scuba diving-kode ka·na man·a. Indiba Ripengrang, ian na·simang nikatna gita man·gen, da·o anga sagalo sajok, snorkeling aro diving ka·na re·angenga. Angade diving ka·jawa indiba ia gipinrang ka·enga, maina angade diving ka·ani, scuba diving-ni certificate dongja, indake mangna on·jawa, indake kali snorkeling mangmang ka·aigen. Indake mangna ian da·osa sagal manchano re·baenga, ian Red Sea. Aro mitamrang angko jemangan YouTube-osan nikchengengachim, ma·sijengana. Angni bimingde Balsrang Marak, aro angade songdongade Mumbai-o, bilsi 2013-oni Mumbai-o donga. Indake mangna angni ripengrang skangoni angko indake travel vlogging ka·bo, ka·bo ine aganachim, maina anga songre smiako niken. At least bilsio anga changgni changgittamde songre telaia. Da·o angni songreani bilsi 4-rang ong·angenga. Jekon aganode bilsio changgni changgittamrangde songrea. Jedake India-oba Kashmir-oni Kanyakumari-ona, salgroba North Kashmir, Leh Ladakh, uchi unoni aro bon·chot, India-ni bon·chotgipa Kanyakumari-onaba songreangaha, aro unbaksana India-ni bang·a, India gimikko songreaha, unoba gualani dongja maina bang·achin songrejok. bimung mangatode, jerake Kerala-o baita changgni changgittamrang ong·engjok Kerala, aro Rajasthan, and then UP and what not. A lot to name. Unigimin mingatamjawaha, unigimin manderangde ma·sinaba sikenga, sing·ataba sing·atenga je Jerusalemrangko mesokatbo ine mingna, indiba nike aganatna sikenga, ia angade Jordan a·songosa, aro Jerusalemde Israel a·songosa. Aro Jordan aro Israelona re·angna gitade uina dingtang visa nanga. Andake mingna haida changgipino anga Israelchi re·angnaba donga. Andake mingna, again, aro maiba kamna re·angama inerang sing·atenga, indiba anga mamung kamna ong·ja, vacation-sa, ian da·si agangimin gita traveling-an angni hobby ong·aiaha. Unigimin anga songre ronga. Nike mingna, hai, da·on the bed anga gipin a·songchideba foreign country-chide ian angni brigipa foreign country songreani. Jedake skanggipa anga Vietnam, gnigipa Thailand, gittamgipa Sri Lanka, aro ian brigipa Jordan-ona. Nike mingna da·o December-o songreangtaigen. Most probably African continent-chi, indiba badia country-chi, ge·gni ge·gittam country-chi re·angna man·jawa, indiba ge·sa country-chi re·anggen Africa continent-o donggipao. Unigimin na·simangnaba nisona gita man·gen. Aro jemangan nisoenga na·simang ka·sapae subscribe ka·atpabo, like aro comment aro share ka·atpabo. Jedakode changgipino anga andake video-rangko tariangna man·gen. Na·simang da·o nikatna gita man·gen ian sagal. Oh, ian snorkeling-ni ba diving-ni instructor. Ia angni janggichi nikatenggimin. Aro ia nikatna man·gen. There is no sex. Aro angni songreani gimin aganatengachim jerangan indiba ia changoba anga vlogging ka·gen ine chanchijachim, ja·mande angni ripengrang aganata basakonin aganenga ka·bo ka·bo ine mingna una ka·atenga. Jedake anga mija March jao Thailand-chi re·angachim, uni video-rang donga mitam, indiba uko anga Facebook-ode post ka·a, indiba YouTube-o ka·kuja. Aro jedake anga Vietnam-ni my trip, my tour in Vietnam-gipa gita nikenga, title donga ia YouTube channel-on, indiba ukode angade gimana kenesan niken, channel-kode private-sa donaiachim, ja·mano mijal mani salrangosa anga uko public dakata. Bilsisa gapengaha uarangkode post ka·a, indiba uarangkoda niken video gimana kenesa ja·manoni rang·tang inesa ka·e donaiachim. Indiba da·o nikatna man·gen ian Unigimin na·simangni nisoenganina mitela, like aro subscribe ka·na gualnabe. Aro angni gimin saoba uina sikenchim ong·ode ja·manrango uianga iano ka·sin ka·sin uirorongaigen. Iaban ian diving instructor saksa.